lanjut lah. Kita sudah sampai air terjun Lopopu. Sahabat. Oke. Kita lanjut ke maksimal 2 orang. Oke. Wow. Apa tuh? Foto dulu di sini. Ya, ini dari jembatan kita bisa lihat. Wow. Ini air terjun tertinggi ya. Oke, kita sampai di air terjun Lopopu.
Ya, segar sekali airnya. Kita lihat ke belakang. Ya. Airnya deras dan jernih sekali. Ada pakai sandal. Oke, kita sudah mau pulang mengakhiri. Ternyata lewat.